Tin sprechas mó atá gom mar cheoltóir na gcóma chur salas ar ceol cheantar seo ar a ghaeilic agus ar a ceol agus ar na chóráin. Báil an muscéal hain anse fan a haúlach fan dóigh a dóla míiad sin agus a dóigh ar spréisiad na chóráin thart fan cheantar. Agus cíngal bhí apple tense da gaoine gur seo an nósa bhí agan, seo an nósa tae agan agus an nósa bheas agan fásta.